Tun a tamzaw ei mite Lai Siangtho sim lah thadah mahmah, kal meuhmeuh khawng kahto pakin vangliatna va ngenin hong ciahsuk in kiphasak dan khat hong ngahsuk lel maw. Kei ban hi antang kua om lo hiam cih khat hong ciah laulau sese. Vangliatna ngah loin kiphasakna ngah mawk hi. Tua hi pen Lai Siangtho simsim in, Lai Siangtho pen vanglian ahih man na simsim nak le na vang hong lian ding hi. Tua na vangliat lam pen mite theih kul lo hi. I vangliat lam a thei dinga kilawm pen dawite hi zaw hi. Amau hong theih teng ne ngam lo hi. Ei bel a dawite theih ding lam kil lo zaw in, mi hong theih leh utin pai lo lo ni. I kawkte bang khat tuk lau le ut hi ve. A mute ka lai a van a kawk le tuk lau cia ei bang kizahtak le ei ut hi ve. Vangliatna pen mi tunga ding lo. Dawite in ei hong kihtakna, hong nopneh lohna hi mawk hi. Lai Siangtho simsim in, amah lang nih a hiamna sapsap hiam zaw ci hi. Lai Siangtho na simsim tak na nuntakna hong hiam ding hi. Amen. Pasian na semin lawhcing lo cih pen a hiam loh man hi mawk hi. Sum bawlbawl in mekmek lo a sian nangawn bei in leiba tawh ciah cih pen mawl lua hi mawk hi. Hei i tat kei leh nakpi takin thasanin sat kul hi ci mawk hi. Tuate i nuntakna pen a hiam mahmah ding. Music tumte zong music hong tum takte a tum a siam dan a kibang veve pen, a tua a hiampa pen in tum le i lungsim hong sukhat, i khitui nangawn la kisa nai lo luang ta, tua pen hiam lua hi mawk hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I hiam kei leh kikhangto lo ding hi. Simsim dingin Lai Siangtho pen simpia lot ngah cih zong kul se lo. Khawk sawm lot ngah tawh lungkim in pai lanlan cih bang lo. Piancil pan Mangmuhna dong a simsim khat hi ding thupi zaw lai hi. Tua ahih manin ah tuni-in i Topa Jesu Khazih pen ei a dinga i kisap penpen ahih manin i deih pen Jesu hisak ni. I lunggulh pen Jesu hisak ni. I lawm hoih pen Jesu hisak ni. Nidangin ah Thai ah nga phan tembaw a zui Kawlte khat, ngaman kuam a tun takte tembaw tum ahih manin ah, ngamante in tua mite pen dok ziahziah in ah, a ot le man thuah lianlian a men, tua pa tawpna kei zong ngaman in hong ne ding a si ding ta cih nang thei nawn lo. Amau i milim biakna Kawlram ah in kei hih bangin hih un bek om in, na buai uh leh hong kiko un, hong hon ning cih peuhmah mal khat zong pha lo ahih manin, a Kawlram ah kia kiko nang a thu om lo. Ni khat ni a an sai khat ah, tapidaw an sai khat ah Jesu man mu kha ngei ahih manin, hih Khristiante biak Pasian pen nungta hi ci kha za kha ngei ahih man a min la thei lo ahih manin, tapidawte biak lante banga samsau Pasian hong gum in a cih leh, la pai a nung a puai in ah tal dong a taipih mawk hi. A Topa Jesu in ama min thei lo ahih ciangah a muhdan tawh a sap mawk pen Topa in hong aku hi cih lungdam lo mahmah delh phei pah. A taktak a tua pen la pai in taktak hi ding maw hi lo ding maw cih pen ngaihsut huai hi. Ken um hi, nga pai ahih leh zong Topa in a sawl hi ding a, ahi zongin ken ka up ah, la pai bel Jesu hi ngei lo a, Jesu bel a kul leh tua pa gum dingin la pai in kideih thei lua hi. Tua ahih takte hih peuhmah pen ei munmun tektek ah man lo hi na cih ngam nang uh tua hong gen hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Hih leitungah zong amah mah ei adingin hoih pen a, vantungah zong amah mah ei hong dawn ding hi. Kala Lai Siangtho a lian 3 a neu 24 ah, Topa lo neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. Peter in ah Sawltak a lian 3 a neu 6, 7 ah, kham le ngun ka nei kei hi. Ahi zongin ka neihsa kong pia hi. Nazareth mi Jesu min tawh tho inla kalsuan in ci-in ah a neihsa Jesu a piak leh khutdawh ngenpa hong dingkhia in hong diangin, khutdawh ngen nuntakna pan a piakhia nuntakna ah Jesu a kipiak ciang hong kalsuan mawk hi. Nuntakna i neih ding a thupi penpen sumtan bangzah nei cih sang, Jesu nei a Jesu tawh bangci a sempi cih pen i nuntakna ah mi khawn a thupi pen hi. Topa lo ngal neih dang nei keng cih zah dongin na pulak ngam ding Kha Siangtho in tun hong sam ta hi.